Chêne noueux de Dieu, dans tes branches la foudre est-elle nichée? Au-dessus de toi plane le faucon sans yeux. Tu es noir et foudroyé, suprêmement solitaire dans cette chaleur de broussailles. Debout, les nuages rougeâtres planent au-dessus de toi. C'est l'orage. Il est une flamboyante entaille dans le ciel. Debout, tu es ballotté dans l'étreinte de l'orage pour un néon, et un néon, et un néon. Mais tu ne donnes point ta sève, tu ne pêches point. Seulement à la fin, lâcheras-tu ta sève lorsque le grand Dieu, Fiat, sera intronisé au jour du jugement dernier. Car deux choses sont faites, et une troisième chose est amorcée. Isis et Osiris se sont livrés à l'inceste et à l'adultère. Horus jaillit 3 fois armé de la matrice de sa mère. Harpocrate, son frère jumeau, est caché à l'intérieur de lui. Seth est sa sainte alliance qu'il manifestera au grand jour de Maat. Ce qui, une fois interprété, est le maître du temple de La-A, dont le nom est Vérité. Or, en cela, la puissance magique est-elle connue. C'est comme le chêne qui s'endurcit et tient tête à l'orage. Il est battu des vents, balafré et confiant, tel un capitaine de vaisseau. Il tire aussi, tel un chien de meute en laisse. Il possède orgueil et grand raffinement. Oui, et joie aussi. Que le magus agisse comme suit en sa conjuration. Qu'il s'asseye et conjure, qu'il se rassemble en cette vigueur, qu'il se lève une fois gonflé et tendu, qu'il retire brusquement le capuchon de sa tête et fixe son œil de basilic sur le sceau du démon, qu'il balance alors d'avant en arrière la force de celui-ci, tel un satyre en silence, jusqu'à ce que la parole jaillisse de sa gorge, qu'alors il ne tombe pas d'épuisement, bien que la puissance ait pu être 10 000 fois plus qu'humaine, mais ce qui l'irrigue est l'infinie miséricorde du génitor génitrix de l'univers dont il est le vase. Mais ne te mens pas à toi-même. Il est aisé de discerner la vivante énergie de la matière morte. Il est moins aisé de discerner le serpent vivant du serpent mort. Aussi, au sujet des serments, sois obstiné et ne sois pas obstiné. Comprends que l'élasticité du yoni est une avec l'extension du lingam. Tu es les deux à la fois. Et ton serment n'est que le frémir du vent sur le mont Méru. Alors m'adoreras-tu, moi qui suis l'œil et la dent, le bouc de l'esprit, le seigneur de la création. Je suis l'œil dans le triangle, l'astre d'argent que tu adores. Je suis Baphomet, c'est-à-dire la parole octuple qui fera contrepoids aux 3. Il n'est pas d'acte ou de passion qui ne sera un hymne en mon honneur. Toutes choses sacrées et toutes choses symboliques seront mes sacrements. Ces animaux me sont sacrés. Le bouc et le canard et l'âne et la gazelle, l'homme, la femme et l'enfant. Tous les cadavres me sont sacrés. Ils ne devront pas être touchés, sauf en mon Eucharistie. Tous les endroits isolés me sont sacrés. Là où un homme se rassemble en mon nom, là bondis-je au milieu de lui. Je suis le dieu hideux, et qui me dompte est encore plus laid que moi. Cependant, je donne plus que Bacchus et qu'Apollon. Mes cadeaux surpassent l'olivier et le cheval. Qui adore doit m'adorer par de nombreux rites. Je suis caché avec toutes les dissimulations. Lorsque le sanctissime anciennissime est dévêtu et promené sur la place du marché, je demeure toujours secret et à l'écart. Qui j'aime, je châtie de nombreuses verges. Toutes choses me sont sacrées. Aucune chose n'est sacrée venant de moi, car il n'est aucune sainteté où je ne sois point. Ne prends pas peur lorsque je succombe à la fureur de l'orage, car mes glands sont chassés au loin par le vent, et en vérité, je me dresserai à nouveau, et mes enfants autour de moi, de sorte que nous hisserons notre forêt jusqu'en l'éternité. L'éternité est l'orage qui m'abrite.